Vortex series, ya brand keyboard yang udah malang melintang di Indonesia kembali bikin heboh pasar dengan ngeluarin sebuah keyboard yang bisa dibilang ini jualan keycaps tapi bonus keyboard. Ini dia Vortex VX8. I need your loving, 'cause I'm drowning in something and I can't come out, so show me loving. Keyboard ini tuh layoutnya unik, 75%, bukan TKL, tapi ada arrow key-nya. Di kemasan pembelian, untuk kardus standar aja, coklat kayak kardus barang curah. Dan subhanallah, kok ini ya, tipe keyboard. Lalu ada keyboardnya sendiri di dalamnya yang dibungkus pakai plastik. Terus ada buku manual seperti biasa. Dikasih keycap puller juga dan switch puller yang kualitasnya biasa aja. Untuk kabel ini cukup bagus, warnanya putih, udah braided, terlebih udah pakai konektor USB Type-C. Next untuk keycaps, udah pakai bahan PBT dengan profile XDA yang menurut saya ini udah bagus banget kualitas bahannya. Bentuk dan warnanya juga, ini tuh licin teksturnya. Ada spesial keycap di bagian tombol del dan arrow key untuk warna shimmer seperti yang saya punya ini. Lalu untuk case, warnanya juga putih, terlihat lebih match dengan keycapsnya. Bahannya dari plastik dan cukup tebal juga, sedangkan plate-nya itu dari besi. Di bagian belakang keyboard, seperti keyboard pada umumnya, ada kaki karet 4 titik dan ada adjustable stand 1 kali tingkat ketinggian. Gak ketinggalan juga ada jalur untuk kabel manajemen, bisa dari kanan, kiri, atau tengah. Oke, kita bicara tentang apa yang ada di balik keycapsnya. Yang ada di saya ini warnanya shimmer dengan Otemu brown switch. Ada juga warna honey milk dan matcha dengan variasi switch dari brown, blue, ataupun red. Untuk stepnya ini udah yang terbaru, klaimnya dari Vortex dan udah di loop dari pabrik. Ya, walaupun kita nggak bisa banyak berharap dengan loop yang diberikan, kadang kebanyakan dan bahkan sampai belepotan. Tapi minimal ini udah ngasih efek ke feel step yang berbeda ketimbang sebelum di loop. Next, kita bongkar keyboardnya. Di dalam bisa kita lihat ada kabel buat ngehubungin PCB ke konektor Type-C. Dan di case-nya nggak ada dampening foam-nya. Tapi tenang, masih dikasih platform di antara PCB dan plate-nya yang mana ini harusnya membantu biar suaranya jauh lebih bagus. Lalu untuk plate dan PCB-nya itu nggak dibaut, modelnya pakai pengunci dari plate-nya, besinya tuh dibengkokin. Ya kalau mau buka ya harus pakai tang, itu pun ada potensi untuk ngegores PCB-nya sehingga rawan rusak. Untuk soket switch-nya ini udah universal, bisa dikasih switch 5 pin ataupun 3 pin. Sedangkan untuk urusan perlampuan, RGB-nya itu keyboard ini ada 2 mode. Yang pertama adalah mode full light dan yang kedua adalah mode interactive mode. Untuk full light bisa diakses dengan pencet tombol FN plus home dan FN pack up untuk interactive mode. Ada juga arah lampunya yang bisa diatur dengan tekan FN plus pack down. Kecepatan animasi RGB-nya juga bisa diubah dengan tekan FN plus arrow mau right atau left. Untuk FN plus arrow up dan down difungsikan untuk mengatur brightness. Next untuk softwarenya, keyboardnya udah pakai chip terbaru dari Vortex yang mana udah mendukung software universal mereka. Jadi nggak harus install satu software lagi untuk keyboard yang baru lagi. Ya minimal udah jauh lebih gampang. Di dalam softwarenya kita udah disediain 10 profile untuk mengatur nyala RGB-nya. Kalau masih belum puas kalian bisa custom sendiri per key-nya. Dan tentunya untuk makro kalian juga bisa set sendiri berdasarkan kebutuhan kalian masing-masing. Nah, berikut adalah contoh typing test dari Vortex VX8 Otemu Brown.
Nah, kesimpulannya gimana? Untuk keyboard di harga 650.000 ini tuh udah oke banget. Kalaupun mau dibilang beli keycap dapat keyboard sih ya bisa-bisa aja. But oke banget untuk harganya. Cuma yang namanya barang ya nggak ada yang sempurna. Keyboard ini juga punya kekurangan. Rasa atau feel ngetiknya itu kayak kopong. Ya mungkin bisa dibenerin kalau dikasih dampener tambahan. Terus walau keycapsnya itu bagus tapi kok ya ada typo lagi. Harusnya tulisannya caps lock, ini jadi caps lock. Ya nanti kalau urusan keycaps terserah mau diganti juga bisa. Buat yang sering utak-atik di bagian plate dan PCB akan sedikit kerepotan dengan mekanisme penguncinya yang harus pakai bengkokin besi segala. Loop memang udah dari pabrikan tapi ya itu masih belepotan dan stepnya masih bisa untuk dituning lagi. Oke, segitu dulu video kali ini. Thank you udah nonton. Semoga bisa jadi referensi buat kalian yang mau beli keyboard di range harga di bawah 1 juta. Saya Imam, kita kembali di video berikutnya.